Oyingcwele. Amen. Make sihlaleni phansi umzuzwana. Okokuqala masimbulele uThixo. Kodwa ndinayo into ethi mani kancinane nje. Kuba umfundisi uvele imini ndicela ndibe kule ndawo. Ndiyayicela mani 6 lapha esokuqala. Sivuke sisaphila Andimanga ngokuba ndizithandela, ndime ngegunya likamfundisi. Kokuqala mandikhahlele kuThixo wethu esimkhahlelayo namhlanje xa umfundisi ebecela culo number 1. Ndivile mos laa culo number 1. Besimbonga uThixo ngokwakhe kule ndawo akuyo. Nam ke ndiyasekela ngeli culo number 6 ndithi sivuke sisaphila Nkosi. Satsho sabone nini? Bakhona abangavukanga. Kodwa uThixo wethu usithwele wasibeka kule ndawo sikuyo. Ngalo mazwi ndizawunamkela. Ndiyakhahlela ke kumfundisi uRector engekho onguAsdikini wale Paris. Ndinqena ukuthi useBerlin kanti useSaint Catherine. Ndinqena ukutsho. Ndikhahlele kumfundisi wethu icelebrant, kodwa ke kube ndiqhekeba ndiqala ngecelebrant kuqala. Icelebrant yethu namhlanje ngumfundisi uVelemu, lo besinikela culo lokuqala. Ndikhahlele kubefundisi ngakumbi umfundisi endimbona apha ecaleni kwamfundisi uNcetheza, Abhele. Ndiyakhahlela Bhele, Bhelekazi. Ndikhahlele kubo bonke abasesibingelelweni apha i-lay ministers, noSaint Vincent, bonke abasesibingelelweni. Kumagosa apha ngasemva ndiyakhahlela kubo ndithi siyabulela. Kwi-Mothers Union eGohludoga, noba inxibanga kodwa iseyi-Mothers Union. OBernard Mizeki okhoyo phakathi kwethu nawo, noba akakho sihlalo ndiyabona kodwa uba bakhona ooBernard Mizeki kule ndawo. AWF nayo ndiyakhahlela kuyo. Ndifuna uyiva, ndizokuva uba bakhona nyhani na, ndiyakhahlela. Ndiyakhahlela abantu abangekhoyo mani. Ndikhahlela kuMary Magdalene ngokwakhe. Amen. Ndikhahlele kuLutha. Ndikhahlele kuSaint Agnes. Ndikhahlele kubakhi. Amen. Yes. Ndiyafuna ukuthi kuni mhlawumbi ukhona endiba nemphosileyo, kodwa kubakhi ndikhahlele. Kwiindwendwe zenu ezokhonza kunye nathi namhlanje ndithi kuni namkelekile kweli bandla. Ze nithi ngexesha elifanelekileyo nihambe niyokuzazisa phi emagoseni phaa ngasemva. Ndiyakhahlela ke nakwaba bathe bathi basindwendwela, mhlawumbi abazange bazakukhonza kunye nathi, kodwa bathe basindwendwela njengamabom uba khe zobona uba kwenziwa ntoni apha ethethi. Uthe wazibona uba uyafuna ukwamkeleka apha ethethi, ungangena ujoyine kunye nathi. Njengokuthi kuni xa ninonke, iNkosi mayibe nani. Yandidumisani le Nkosi ngamxhentsi, masidumiseni le Nkosi ngamxhelo omnye. Ndiyafuna ukuthi kancinane ke mama, mama uMboya, ndandikhe ndayazi uba ndipha kwidayosisi. Uyayazi mos loo nto. Ndiyafuna ukuthi phaa kuni noba unquthu phaa ngasemva ndiyambona. Bakwidayosisi aba bantu, xa abantu ebafuna sibahloniphile, kuba nathi sifuna ukukhula apha enkonzweni, sifumane ezaa zinto, because abayanga phaa kuba bethanda, baye ngenxa kaMoya kaThixo. Sobe sibathandazele ngolo hlobo. Kwikwayari yethu ke bengagqibezisanga mayindiso ikwayari, because ndiyayazi uba izasibeka apha. Andithi mos ne? Ndicela nisithathe ke, nisithathe nisibeka apha, ukwenzela abantu baphume besithi siwuvile uMoya kaThixo ubukhona ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. uYesu wathi, uyakuyithanda iNkosi uThixo wakho ngentliziyo yakho yonke, nangomphefumlo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo. Uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Kule mithetho mibini kuxhomeke wonke umthetho Masivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale eluthandweni nasoxolweni nabamelwane bethu, senjenjalo siguqe. Ezulwini siyaguquka sivuma ukuba sikonile ngetyala lethu, ukucinga, ukuthetha nokwenza, nangako esithe sakwenza, ngenxa yoNyana wakho uKrestu iNkosi yethu. Sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze ngentlalo entsha, kuzukiswe igama lakho. Thixo ngamandla onke, oxola bonke okukanyaniso, makabe nenceba kuthi, asixolele izono zethu, asikhulule kuzo, asiqinise ebomini naphakade, ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Masithandaze. Thixo wamandla angatshintshiyo, kwintelekelelo yakho enothando yawuqhuba umsebenzi wosindiso lwethu, ikhangele ngenceba ikerike yakho, loo mfihla yakho ngummangaliso ingcwele, uze wenze ukuba ilizwe lonke lazi ukuba uzizisa zonke izinto kwintsulungeko kuYesu Kristu iNkosi yethu. Isifundo incwadi yokuqala boKumkani, chapter 2, siqala kuverse 10 siyokuphela kuverse 12, siphinde sitsibe siye kuchapter 3, siqale kuverse 3 siyoma kuverse 14. Isifundo incwadi yokuqala boKumkani, chapter 2. Ukufa kukaDavide. Ke kaloku uDavide waya kuphumla kunye noyisemkhulu, waza wafihlwa kwisixeko sikaDavide. KwaSirayeli walawula iminyaka engama-40, yaba yiminyaka 7 eHebron, yangama-33 eYerusalem. uSolomon ke wangena esihlalweni sikayise uDavide, lwaza ulawulo lwakhe lwazinza. uSolomon ucela ubulumko. uSolomon ke wabonakala ukumthanda uNdikhoyo, kuba wayehamba ngokwemimiselo kayise uDavide, ngaphandle nje kwento yokuba wayesenza amadini neziqhumiso ezindulini. Ukumkani waya eGibhiyoni esiya kwenza amadini, kuba leyo yayiyona nduli ibalulekileyo. Waza ke uSolomon wenza iwaka lamadini atshiswayo apho eqongeni. Ke kaloku apho eGibhiyoni uNdikhoyo wabonakala kuSolomon ephupheni ebusuku, wathetha wenjenje: Cela nantoni na ofuna ndikuphe yona. uSolomon waphendula wathi: Wena wasenzela ububele obukhulu isicaka sakho ubawo uDavide, ngenxa yokuba wayethembekile kuwe elilungisa, umfo ontliziyo ithe tse. Ezo zibele zakho uziqhubele phambili kwada kwanamhlanje, kuba umnike unyana ukuze achophe esihlalweni sakhe. Ngoko ke ngoku, Ndikhoyo Thixo wam, isicaka sakho esi usenze ukumkani, wandibeka endaweni kabawo uDavide. Kambe ke bendingubani na, ndiyimveku engazi nto nje? Ewe, andazi nendlela endawuqhuba ngayo lo msebenzi wam. Ewe, isicaka sakho esi siphakathi kwabantu abanyuliweyo, ihlokondiba labantu abayinyambalala engenakubalwa. Ngoko ke mna sicaka sakho ndiphe intliziyo enobulumko, ukuze ndikwazi ubalawula abantu bakho, ndiwazi umahluko phakathi kokulungileyo nokubi. Kaloku akakho umntu onganakho ukuyilawula le ndimbane yabantu bakho. Ke kaloku iNkosi yakholiswa sesi sicelo sikaSolomon. Ngoko ke uThixo wathi kuye: Ngenxa yokuba ucele ngolu hlobo, awazicelela ubomi obude okanye ubutyebi, Awucelanga nokuba kubulawe iintshaba zakho, koko ucele ubuchule bokuthetha amatyala ngokulungisa. Ke mna ke ndiza kukunika ngokwesicelo sakho. Ewe, ndiza kukupha intliziyo enobulumko nengqiqo, ukuze ube yimbalasane kubo bonke abantu. Kungaze kubekho mntu ufana nawe kwabaphile ngaphambi kwakho nabaya kulandela emva kwakho. Ngaphezulu ke ndiza kukunika nezo zinto ungazicelanga, ubutyebi nesihomo, ukuze ebomini bakho bonke ungabi nantanga kubo bonke ukumkani. Ukuba ke uthe wahamba ngeendlela zam, wayithobela imimiselo nemithetho yam njengoDavide uyihlo, lokuthi jize ngobomi obude. Liveli ilizwi leNkosi. Efese isahluko sesihlanu. Khangelani ngoko ukuba ningathini na ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Ningabi njengabaswele ubulumko, yibani njengezilumko, nizongela ixesha eli, ngokuba le mihla ayindawo. Ngenxa yoko musani ukuba zintsweli ukuqonda, yibani ngabakuqondayo into okuyiyo ukuthanda kweNkosi. Kanjalo musani ukunxila yiwayini, ekukhoyo kuloo nto ukuzibhubhisa. Manizaliswe ngumoya, nithetha omnye nomnye ngeendumiso neengoma nezango ezizezomoya, nivuma nibetha uhadi entliziyweni yenu kuyo iNkosi. Nimana nibulela ngenxa yento zonke egameni leNkosi yethu uYesu Krestu kuye uThixo uYise. Nilulamelana ngokoyika uThixo. Lilizwi leNkosi eli. Inkosi mayibe nani. Ibe nawe kanjalo. Phulaphulani iindaba ezilungileyo zivakaliswa kuYohane oNgcwele, isahluko sesithandathu ukuqalela kwisahlukwana sama-52. Makuzukiswe uKristu uMsindisi wethu. AmaJuda ke aphikisana ngamandla esithi, angathini na lo mfo ukusityisa umzimba wakhe? Waza uYesu wathi kuwo, ndithi kuni, inene, ukuba anithanga niwutye umzimba wakhe uNyana woluntu, nilisele negazi lakhe, aninabo ubomi. Lowo uwutyayo umzimba wam, alisele negazi lam, unobomi obungunaphakade. Ndaye ndiyakumvusa ekufeni ngomhla wokugqibela. Umzimba wam kokona kutya, negazi lam sesona siselo. Lowo uwutyayo umzimba wam, alisele negazi lam, yena uhlala kum, nam ndihlala kuye. Ubawo uSobomi wandithuma, ndaza ndangonobomi ngaye. Ngokukwanjalo othe wawutya umzimba wam uya kuba nobomi ngam. Siso ke eso isonka esehla sivela ezulwini, sibe singafani nesiya oyihlo basityayo baza bafa noko. Osityayo esisonka wodla ubomi ngonaphakade. Ivangeli. likaKrestu le. Daddy. Nebandla lonke, ndicinga uba omnye umntu endimele ndiyambulisa namhlanje mna nguJunior Church, ngoba ebengekho ngoku bekubuliswa. Molweni Junior Church. Molweni nani, kukhona into ngathi nibhizi apho. Ingathi nibhizi kancinci nje apho. Lo mcimbi wehomework waseJunior Church ugqityezelwa kule yam inkonzo. Ndicinga uba namhlanje abantu bazawulamba mhlawumbe, kuba ndifunyenwe sisifo esinqabileyo, ndigodolelwa lulwimi. Ngoku kunzima nokuba ndilenze liphume kakhulu phandle, so funeka ndicuthe uthethe. Uthe ugqirha ke uyaqala uliva esifo ndinaso sogodola kolwimi, so mandizigcine ke. So nawulanjiswa ke yiloo nto yokuba ndigodolelwa lulwimi. Kwinyanga yonke yeziveki zintathu zidluleyo besizamazamana nale gospel kaJohn chapter 6, but uyiva ngendlela ngendlela apho kubonakaliswa uMoses esithi ngexesha likaYesu aphinde abe khona, kubonakaliswe ukudliswa kwamaSirayeli imana, njebana namhlanje isaphinde ivela into yokuba badla imana bafa. But saphinda sabonakaliswa ngoYesu nabafundi bakhe berobha umfana esemsithweni, bathatha izonka zakhe ezintlanu neefishi ezimbini kongenalusini, emva koko babelana ngazo. Awuva ke kwesaa sifundo kusithiwa lo mfana yayingowaphi, awuva ne-acknowledgement into yokokuba kuthiwa nguYesu owapha isonka neentlanzi ezimbini, but akukho nto yokokuba zazivelaphi. Yaye yandiwekha loo nto yokuba baninzi abantu abathatha izinto ebantwini babe nodumo, kanti emva koko bazithathe emntwini ngaphandle kwemvume yakhe. Andithi uYesu waba. What I'm saying, xa ufunda kwesaa sifundo, there's no identity of this boy, but uyafumanisa into yokuba yathathwa into yakhe, baze abantu babe befumene kwezonka zimbini zanda, kwezonka zintlanu neefishi ezimbini, isishebo in a real sense. Xa uphekayo wena nolufefe, awukwazi upheka inyama eninzi, upheka ipapa encinci, then inyama ibe ninzi, then ze kuthi ke kwawufika abantu seyiphelile inyama, uthi kubo mabathathe ipapa lena, bathi nje emoyeni bave into yokuba ibihamba phi na isishebo. Hayi bo, aniyazi le nto. Zange nalamba, mhlawumbi ukhomba apha ekhaya kuphekwe i-stiff pap, but ivumba liza ngapha eleft, nithathe i-stiff pap, nithi nje. But namhlanje kunomnqa owenzekayo wokokuba uYesu ngokwakhe athi njengoko uBawo ophilileyo wandithumayo ndibe nam ndiphilile ngenxa kaBawo, lo undidlayo kwayena uyakuphila ngam. Njengoba uBawo ophilayo wandithumayo, ophilileyo endiphilileyo nam, lowo undidlayo wophila naye. Namhlanje sisondezwa kwimfihlelo yobukho bukaThixo edinini elingcwele. Sisondezwa kwimfihlelo yesakramente yomzimba negazi likaKristu. Apho uKristu namhlanje ebuyisa ubhaptizo olwathi lwadinaywa nguNikodimo, esithi ndingaze ndithini na mna ukuthi ndimdala kangaka ndibuyele esizalweni sikama. Wathi ukuba uthanga wabhaptizwa ngamanzi awusayi kungena ebukumkanini bukaBawo. Kodwa namhlanje uthi uKristu, it's not only the baptism ngamanzi, but kukudliwa kwenyama yam nokuselwa kwegazi layo. uKristu ngokwakhe ephinde chitha ubume bamaJuda bokokuba igazi eli libe yinqambi, aphathi into eyinqambi kodwa ibe yintsikelelo kaThixo. Apha igazi belithi nangoku ukuthi aniyazi kanti le nto yayihalali, niyalazi igama nje kodwa niyazi uhalali. Uhalali yinto yokokuba yonke into ethe yaxhelwa kufuneka ingabi nagazi, ngokuba igazi liyinqambi. Beyithabathela ke loo nto kwimfundiso yobuJuda, kuba amaSlams namaJuda namaKrestu ayadlelana ngetradition yomnombo wezizwe zakwaSirayeli. We are related namaJuda, we are related namaSlams, ngoba kukho apho sabelana khona ngehistory. Ngoko ke uKristu uthabatha le nto inqambi ayenze into yokokuba ibe yintsikelelo, ezalisa into yokokuba isakramente yinto ebonakalisa into yokuba izinto ezingakwazi ukwenzeka kuThixo ziyenzeka. Into yokokuba ithi sakubona isonka nje siyinto nkatshunkatshu nje yewefa newayini. Andithi lena ke imfundo nibetha phaa kwamamiya ndiyachaza, iyajika, ijika ngosuke ibe phezu kwe-altar. Iwayini nje othi wakuthi ngokholo ungaboni iwayini nje kuphela, kodwa ezandleni zompriste ijike ibe ligazi likaKristu ngqo. Ungaseli iwayini kodwa usele uKristu ngenxa nje yokuba ngokholo. uKristu namhlanje ivangeli isibonakalisa uKristu esibeka ngokwakhe singazange sabakhona eCalvary apho ibethelwa khona, kodwa sithi lowo idlayo eyam inyama alisele negada usisondeza kanye emnqamlezweni ukuze sicinge sibone ukutyakatywa kwakhe, ukuze sikwazi into yokokuba wayengatyakatyelwa into yokokuba esenza nje isketch, kodwa wayesithenga ngelakhe igazi. Emnqamlezweni kufana nasealtareni, ealtareni kanye siparticipata kwiintlungu zikaKristu, nathi ngokwethu siba seGolgotha. When we come to the Eucharist, asizi kudla nje esandleni sikampriste, kodwa singena noKristu kwiintlungu zakhe, sithi siyakubona utyakatywa njengabantu ongenanceba, kodwa usenziwa isigwinta, kodwa uyinkosi yobulungisa, nathi siza apho. Ukudla uKristu nokusela igazi lakhe kuba kwithemba lokufa kwakhe okungazange kwaba kufa welilize. Ukuza kudla uKristu nokusela igazi lakhe kuba bubungqina bokokuba uThixo ngelakhe igazi wasikhulula. Siba ngamangqina ento singazange sabakho kuyo. Andithi ubungqina esibufunayo ngoku ndihleka apha le ncwadi kuthi gqi le nto kum, two-pot retirement system. Ndaniwari ngoba ngamaxhala ethu lawo. Ubungqina ke sibufunayo bubungqina obubonakalisa amaxhala ethu, bubungqina obubonakalisa into yokokuba umele into yokuba uzibe kanti ulingqina, ube kanti ulingqina lokuthi uthethe okubonileyo, ungqine okwaziyo. Kodwa kuKristu singqina esingakubonanga, Sithethe esikwaziyo ngenxa nje kokuba kuKristu oyinyaniso kuphuma inyaniso kanye. The truth speaks truly in Christ, ngoba nguye inyaniso epheleleyo. Kokugqibela, edinini elingcwele likaKristu, uKristu bakho kanye. Ndiye ndikhathazeke kakhulu. I'm not personalizing le nto ndiyithethayo. Ndiye ndikhathazeke kakhulu into kokuba izinto esizenze e-altareni siphinde sizozabela xa ziphelile. When the Eucharist is finished, sabelane ngayo kule ndawo. Ithetha into kokuba we don't honor the Corpus Christi apho sithi kulaa tafile enkulu sibeke ilapha elincinci eliza kwamkela iimvuthuluka eziwa etafileni. Andabanyandiva lay ministers. I-corporal in the altar, it's saying iimvuthuluka eziwa etafileni kaKristu zimele ukuwa kwi-corporal. Apho kuthiwa andifanelekile nokuxhola neemvuthuluka eziwa etafileni yakho. Azithi eziwa esithubeni, zithi eziwa etafileni yakho, ngenxa into yokokuba iimvuluka zikaKristu zimele into yokuba ziwa etafileni, ngoba in the table there's the dining of the believers for a communion. The altar is the center yokokuba sibe nobudlelwane omnye nomnye. I-altar is in the center ukuze into yokokuba noba ungubani na kodwa uzifumane into yokuba ndirhanqwe sisibingelelo sikaThixo, ndiyakuya esibingelelweni sikaThixo kuThixo wovuyo lwam. In the altar we come to the glory and the happiness yokokuba nokuba ndiza kunjani na, kodwa in the altar of God there is my happiness. The altar is the presence of Christ. Basifunde kakuhle kwesi sibingelelo, sorry, kwesi sifundo sikaSamson noDavide. Siva into yokokuba uSamson ekuthabatheni kwakhe intambo kuDavide wayokubingelela esigangeni, kodwa endleleni yokubingelela esigangeni wadibana noThixo ephupheni. In coming to the Eucharist we meet God ngendlela apho abantu bangasoze bayicebise khona, ngoba uThixo usilinde apho. This is the reason yokokuba nantsi ke laa nto sasifo solwimi. Abantu bazayikhumbula loo nto, basekhona nabanye abantu abayenzayo. Ngo-8 o'clock kwakubakho isilungiselelo, ngo-6 kwakubakho inkonzo yesilungiselelo, a day before iSunday Mass kuqhunyiselwe isibingelo. Kusasa abantu bafike enkonzweni kunuka isiqhumiso. But aba bantu abalindelanga nje only phaya enkonzweni, kodwa kuthiwe zonke iimbiza ziyakusebenza emva kokuba sibuya enkonzweni. Bantu bangadli ngenxa yokokuba ukuza kwabesibingelelweni abazanga nje kuzokucula nokuva intshumayelo, kodwa enkonzweni in the Eucharist they meet Christ. Yabona ingqondo ebakhona, ndiyabulela Mfundisi uNcathezo. I've observed for this year we're coming back into yokokuba sithi xa sifikayo singahlala apha evestry, but come and pray ukuze singayenzi le nto njengesiqhelo, but ibe yinto esiyazi into yokuba senza into esingafanelekanga uba siyayenza. Singabi nagugu lokokuba ndiyanyusa idini, ndishumayela kamnandi, but every day you do that, you know that I'm not worthy to do it. So it's not something that depends on me. NguThixo ngokwakhe. Xa usidla ke uThixo namhlanje, usimemelela into yokokuba xa siza kweli dini lombongo nombulelo, singezi nje kulo sizokutya isonka newayini, kodwa size kulo sizokuparticipata kwiimfihlelo zezulu apho uKrestu wafa wavuka, uKrestu uyakubuya eze. Asipheleli nje emnqamlezweni, kodwa siyadlula siyokutsho ekuvukeni kwakhe, sidlule ekuvukeni kwakhe siyokuparticipata kwiingqungquthela apho siyaziyo into yokoba siyakuhlangana yise dadenyana nomolokazana. Andiyazi nolufefe kule nto kamolokazana kuyangenayo. Yabona enye into ezibhalwayo ngababa eCuca. But today I want us to reflect more to the importance of what the Eucharist is to us. Yintoni umthendeleko kum? Xa ndize emthendelekweni, ndiza ndisazi into yokokuba ndizokuthini. Andisenokuza ndingazi. Uyazi uba ndisenokuza ndingazi, ngoba into zikaThixo zifihliwe kwasizazi. Kodwa ekufikeni kwam uThixo andihlambululi. Namhlanje uKrestu ngokwakhe uthi ndikho kweli dini elingcwele. Njengoba ndikho, I'm coming as the source of hope. Ndiza ndiyoba lithemba elitsha ebomini bakho nakubomi bakho. Ndiza ebomini ndizokuparticipata kubomi bakho. Yiyo loo nto apha emthendelekweni sithi silinganisa uKrestu kanye ukuze uKrestu aphile edinini elingcwele. Kodwa sidlule edinini elingcwele, ingabi lidini nje kodwa lokuphela kwase-altareni, kodwa mna ndibe lidini elingcwele kanye. Imfihlelo oshiye nathi Kristu wethu siyifezile ngokuthi ukwenza. Sikubonile ukufa kwakho, sikubonile ukuvuka kwakho, siphiwe ebomini bakho sahluthake, senze ukuba sikufanele ukudla kwezokudla kwethu bude buphele ubomi bethu. It doesn't mean that you eat namhlanje kube kanti kuphelele, kodwa yinto ixinzelelayo into yokuba ngasoko ndiyidla ngenxa yento yokuba ndiyahlaziyeka kuyo. Ebomini bukaKrestu siyaphila sikuye, ekufeni kwakhe sifa kunye naye, eluvukweni lwakhe sivuswa kwakunye naye, kuze ekunyukeleni kwakhe silawule naye. Which means that we are a living sacrifice of God. UnguKrestu wasifelayo, kodwa nathi silelo dini liphilayo likaKrestu that have to effect to other people ngendlela apho uKrestu abanothi effect kubo ngayo. Xa ndiza kuhlala phantsi, ndifuna ukunibalisela eli bali lisileyo. Kuba lo mntu lalimehlela wathi waze wandimangalisa umama ungandithandi. This person kuthiwa umama wakhe wayesithi every day ethetha naye esenza into right, afake imali apha encwadini. Every day esenza into right, afake imali. Every day esenza into wrong, iyayiwithdrawa. But le withdrawal yakhe ayihambi, yabona xa siwithdrawa thina siyothenga mos, but ihambe yobekwa ecaleni. But In the death of umama wakhe, xa kwabiwa izinto, akwabikho nto umama wakhe ayibhalisileyo for yena. Wazibhalisa zonke into ngabanye abantu, but wakhalela into yokuba ixesha elingaka alichithileyo nomama wakhe, into yokuba umama wakhe athathe zonke ezi zinto azabela abantu babengakhange babe nangxaki. Yazi siyayibala laa nto, ngokube ndimhlamba, ngokube ndimtyisa, ngeli xesha bendisenza le nto. But yangathi into ebeyisebenzela leyo. But was only given the book. But wayithatha incwadi with anger, wayibeka, wahlala emane elila, elilela ilifa. But bonke abantu bamane bempha ezikhalala ezinto aziphiweyo because uzibona zizezakhe. But emva kokuba iphelile yonke le nto, wadicide makayojonga le ncwadi ebeyinikiwe, ayifunde. Each and every page in the middle of the book inemali with the message, you did good. Each page. And when he counted, wafumanisa into yokuba ininzi le mali lapha more than ezinto bazinikezwe bona. Sinjalo ukuba sibaleke izinto zezulu. We always want to see the material things. Siziyeke izinto esizinikiziweyo in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ngayo le mini yanamhlanje, xa inceku kaThixo isikhumbuza ngokuba uYesu wathi lowo uyidlayo eyam inyama alisele nelam igazi unobomi obungunaphakade. Xa bendizawucela ikwayari nje ivesi benye, ndiyayicela le ndawo kule kwayari. Laa ngoba ndingathi isiqalo sobulumko kuthiwa ngu-382, 294. Ba lela vesi yokuqala nje, isiqalo sobulumko kukweyika uThixo. uSolomon ke lo wenza loo nto kwesaa sifundo sokuqala, wathi ukoyika kuThixo sesiqalo sobulumko eso. Masifumane mthandazo phaa kwipage 109, sihlale phantsi. Njengokuba iYukaresti engcwele siyenzela ukuphakamisa uzuko lukaThixo nombulelo ngeenceba zakhe, masithandazele ibandla lakhe elikuKrestu Yesu, sithandazele nabantu bonke ngokweemfuno zabo. Thixo ongamandla onke, Bawo wethu osezulwini, owathembisa ngonyana wakho uYesu Krestu ukusiva xa sithandaza ngegama lakhe, siyayithandazela ikerike yakho ekulo lonke ihlabathi, ngokukodwa le dayosisi, uMargaret, uBishop wethu, uVicar General Bubele, kunye noThabo Archbishop wethu. Yiphe ikerike yakho amandla okuvakalisa iindaba ezilungileyo zikaKrestu, wenze ukuba thina nawo onke amaKrestu simanyane ngayo inyaniso, sihlale kunye eluthandweni lwakho, size sibonakalise uzuko lwakho ehlabathini. Nkosi ngenceba yakho. Siyakubulela Bawo ngeemveliso zehlabathi nangobuhle bakho. Benze bonke bayihlonele indalo yakho Ubenze amagosa afanelekileyo ezipho zakho. Nkosi ngenceba yakho. Sithandazela iintlanga zehlabathi, ngakumbi eli lizwe neenkokeli zabo. Banike ubulumko bonke abasemagunyeni, ngakumbi uPresident weSouth Africa ekunye noBawo uMabuyane wale province. Sikhokele esi sizwe nazo zonke izizwe kwiindlela zobulungisa noxolo, kuze bonke bahlonele bazamele okulungileyo. Nkosi ngenceba yakho. Sithandazela iintsapho zethu nezihlobo nabanamalungelo awodwa kuthi. Baphe babalo bonke abantlalo isondelene neyethu, ukuze sikhonze uKristu ngokukhonza yena. Sithandane njengokuba yena esithanda. Nkosi ngenceba yakho. Sithandazela abasezinkathazweni, ezintsizini, abasweleyo, abagulayo nabakweyiphi na enye inkxwaleko. Benze bakhaliphe baphiliswe bonke abaneentlungu, abenethemba eliqinileyo eluthandweni lwakho. Nkosi ngenceba yakho. Sikhumbula ubele izicaka zakho ezisandulelayo. Kwezithembiso zakho siphe kunye nabo isabelo ebukumkanini bakho obungunaphakade. Nkosi ngenceba yakho. Siyakubonga, sikuncoma ngabangcwele bakho bonke, nentombi yakho esikeleleyo uMariya, unina wenkosi yethu, ngamanyange nabaprofeti nabapostile nabafeli. Saye siyaleza kunye nabo bonke abantu abangamaKristu eluthandweni lwakho olungapheliyo. Nkosi ngenceba yakho. Sithoni sonke sithi, Bawo onenceba, amkela le mithandazo yethu ngenxa yonyana wakho uMsindisi wethu Yesu Kristu. Amen. Uxolo lwethu usixolanisa noThixo emzimbeni omnye ngomnqamlezo. Sihlangana egameni lakhe sibe ngamadlelane oxolo komnye nomnye. Uxolo lwenkosi masikolunani.